masyarakat, Bapak nyoe lagèe nyoe, na. Malah bantu di masyarakat jak bileueng. Mungkin Pak ikut bileueng sidroe. Gah, Pak. Kamoe jak bukan bodoh. Limong droe kamoe jak. Mampak bayar bileueng kamoe. Gah awak dinas. Atau lôn hana ragu-ragu keu lasi, Pak. Bèk ragu-ragu, nyang kira nyoe peugah nyoe. Ha. Karena lôn beutôi-beutôi nyoe ku keureuja di ateueh kontrak awak. Ha. Sayang masyarakat. Ha, nyoe gob ti jatah peulibèk, nyang juduk jok peulibèk kihan, Pak. Ha. Nyang hana gèt pakai baseng nyoe dulu, baseng nyoe, Pak. Tinggal lapor mantong ya cok, Pak. Ha. Hana mungkin tateumé bebas. Ya, beutôi. Jadi, tapi hana peureulèe nama jelek jadi. Beutôi. Kan nyoe lagi dia duduk, dia ramai ngon ini ke, dia hana peureulèe nyan dia. Hana peureulèe masalah. Dan tu hana berusaha mita apa kau boleh, karena hana nam perusahaan nan. Oh, kena itu dia perusahaan nan. Hana nam perusahaan. Hana. Soe buat peugah ke, bak soe buat tetap tanya. Penangkat dari sia seumelang dah dia. Buat kalau palang pintang atau putang. Ku telepon ketua kelompok, telepon ketua kelompok, hana nombor HP, bukan hana apa. Hana, wali hana nombor HP. Teti nyoe toh, tek tari jih kena, bukan? Tek tari na, betul. Ha, ku telepon tek tari, tek dan mang. Ya, telepon tugas ada pengawal, Pak Burhanuddin. Wah, Burhanuddin, kan duduk ke bupati dah. Pak Burhan. Yang Muhammad salah ke bupati, ya. Apa masalah? Dia katanya bawa bupati Serumen. Itu pun belum, pun masalah kepala BPP dengan bupati. Soe na hadir watèe ulang tahun pemekaran Kecamatan Batèe Serumen, itu pun mandum. Habéh bubui keu lé bupati. Pun ureueng nyan. Bui keu bupati. Nyan kontak jiduek jih dari bupati keu. Peugah Bapak Burhan, itu Pak kan dalam pengawasan Bapak. Bapak jangan segan-segan untuk disingkirkan pihak saya awak. Ha, bila ada bibit saya yang saya kirimkan ke atas nama Kecamatan Batèe Serumen, Bapak tolong diperiksa benar-benar bibit saya, kalau nggak bagus, tolong dilaporkan cepat-cepat. Ha, lôn kalau kawal juga salah, lagi apa jalan. Lalu kirim bijèh tadi 30 ribèe, na reuloh 2 ribèe, tolong diinformasikan lôn. Ya cek bijèh beuna nyang jipakai 2 ribèe, diganti kembali, ke lagi? Cuk ji, oleh na ôn nyang panyang dan halôh, nyan hana gèt. Nyang keu maka tenaga teknis ka harôh berfungsi, Din. Lagi oh, ji tu lagi contoh kan. Bèk kuto ke kera bacut hana le, paling nam tipe bak je ka hana le dah peugah. Kadang lagi oh. Nyoe lagi contoh dia ada pula kacang. Bak hana si ke, ke lagi ya. Iya, maksud Meunyoe unggul dah ji, sihat mandum, pula sebab bak bèk dah sama. Sihat-sihat ijo. Ha. Cuma na lôn foto bak leubeh lagak nyang halôh-halôh ôn tu jih. Kan, nyan memang hana jeuet pakai. Na saboh model lam teupok nyoe. Nyang salah. Ha. Lam teupok nyoe. Lam teupok nyoe daerah sekitar nyoe nyang salah. Nyoe hana gèt. Na meulimong neuk inan lam teupok nyoe. Nyan nyang bajalin foto pokok bisa di-print dak keunoe? Bisa. Ha, di-print lah. Nyang bajalin foto pokok ulôn bada cermin di-print keunoe, lôn nanti tunjuk bak si Jason tolong ya. Polisi punya gitu. Dia bocah ko. Jadi, ka bèk ka payu. Apa salah ka saya ajak bak dalam TV? Kuna, kuna, bos. Ya, mau tembak, tembak ulah, apa bukan lebih tembak ke, wah. Ikan bèk keunan latah dikée. Aduh, peugah bak warong na jih. Meukah gabuk, gaduk udan. Payah duek teupeu ramé-ramé na. Apa ni, teuingat ada bang gupung ni, ada ramé-ramé. Payah bite bicak, baru bicak dulu. Tidur, tidur. Lôn lagèe nyoe peugah bijèh palsu maka lôn jak di bawah nyan. Nyan dulu hana palsu, na bersertifikat lengkap semua. Ka nyan lôn na wasi meude. Ha. Tapi kopi pun nyang berita apa nyoe? Bak kota mi. Kau kota mi. Betul. Pokoknya yang tanyoe phôn ya. Dan tidak dikhawatirkan. Nah, yang lain, oh, lain lu hanya jamin. Ha. Cuma yang kena saboh dua nyan, ya harus periksa. Mungkin betul-betul jih ketua kelompok kan dibite belum. Ini bibit ada rusak, misalnya hanya pakai peugah. Jangan diam saja, lagi lôn ke nyang tahu. Tahu, oh, inah hai pembacut kah nyan. Meukeucik dan jih boleh baca kah? Pikiran kah? Menang kau. Bagaimana, Mas? Ubat, ya lagian, lagi dah didik ada kan? Hana fungsi kan foto ni kan. Pak ya. Nyan lagèe murah cit. Nyan salah cit. Tamong bijéh di luar, ya, spek. Nyan dak jangankan aja lagèe beungèh cit. Kok keu hanjeuet, kok jeuet. Keu nyan. Keu ka jeuet cit u bendera. Boleh murah. Peue-peue belum hai ke, beutôi. Tapi lôn hana peureulèe lagèe nyan. Kok bisa keunong deuke ke, ya, oke. Nyan keunong deuke hana yoh ke. Ha. Lagèe bocah, jadi tengok udah beli riuh lé, wah, ni kamoe tembak laén lé. Mubeh hana peugah. Ha, ka jeuet peugah beli, wah, oke, bèk jadi peugah, wah. Tanyoe pupok tu, Tuhan, bèk hana peugah, bah, lagèe tu. Kagak bacut, boleh, betul? Ha. Oh, laén jah, mana ngan dia. Tanyong bak muhit. Kita taruh di. Ya, taruh je. Jadi, ni mumpung muhit. Dan lôn print tu, Bang, nanya, Bang. Lôn print. Nyoe masalah 2012. Nyoe masalah 2012. Oh, lagèe nyan. Bilah sinan bak lôn nyan mau pilôn simpan. Peugöt nan, Sidin Adik Bahri peugöt. Nyoe cit beutôi bijak pikir. Nah, ni cok lom. Maka peuaman keu peuék moto ju bèk lé inan tu. Kau peugah ribuan, bukan rakyat mati dah. Peugah ratusan, dapat ribuan. Ke panjang-panjang yo ju. Ke utang Madinah kan, Madinah pun utang tu. Peh dia jawab dulu ke, boy. Ke peugah tahi ke. Kan bèk peugah ke di, peugah hau peugah banyak dana awak. Ke dengar-dengar hal tak pulau na le peugah ni tu kaget dikeureuja awak. Ni kan awak je. Kan lagèe bola awak. Aku, habis aku dia awak pamam tu. Lagèe bola awak kah yue jak bak Serambi. Anu, ni bola awak kah. Kan ai pikir je tadi kuat ai akhir lagi baik you maju ke. Ya korban kan awak kah. Bola awak kah kat dengan. Kaboh yuri, cok gelah-gelah di dekat. Ni muhit aneuk ni kebun ni apa? Pun nak garuh orang kan cik hawa duduk lalu. Lah, ni nama Tuhan. Dan dengan tangan ni nyan. Oh. Pakai dengan pak ulul dia. Ni orang apa tu tak ada kata kuno. Ike ureueng bloe geutah kan, mungkin buat jok geutah nyang brok, beutôi lé. Ha. Ai, jadi meuturi ke cit ka nyang brok ke. Ha. Tinggai tu ka pinah. Petugas kan ka kerahkan. Habis ka duek geng-geng sabe keunoe. Udah pangan kerja. Ni nyang teumbok. Tempo tempat na mantong. Di kantô pati nyang pu ta. Bubuk na bayak keu lajeh lewat. Gek je. Ha, nyan cuba pikir. Jangan takut. Nyan cit lagi nyoe jih kan bijéh, bantuk. Bantuk nyoe jih kan, di kan péh dah watèe meusibuleuen, baru murni lom jih nyoe. Hai goyang-goyang dari Medan mé, beutôi? Laén ka sehat, oh. Mat, dah buat dari masa buloh kan, eh? Nyang ada inan. Ada inan dari Medan. Bukan, bukan masa buloh. Kan. Jampu-jampu. Kata masa buloh, apa cit? Jampu-jampu. Oh. Sesuai. Mungkin dari masa buloh kan memang mampu. Dulu cit kaji Tennessee dan Johnson. Tengah kami yang mendobi nah. Tu yang intat lain nah. Enggak. Tu udah gabung ngon Imam Tobi. Bak imam masyarakat nyang maté lom ah. Kan ya, Imam Tobi leupah kan, Imam Tobi ayah, dia leupah, Imam Tan na patah. Banjir. Ke banjir orang raya i, untuk ujeuen. Dikit ka habéh usaha bijéh nyoe. Ka habéh klop 100%, mah tinggai kendala nyoe, nyoe siap udah gantoe. Sisip-sisipan tadi. Ya, nama si bak imam masyarakat nyan maté. Bak imam masyarakat pintai gak-gak that nah. Jadi, geutak kai Pak Ulun. Bah, tenang, beh. Kajak ka keunoe keunoe lé. Pak noh. Lagèe raya, Pak. Kaji kuwoe jinoe, wah. Tok na. Pulom, Pak. Tok ka maté na ribèe. Kèe kara jih kèe wah, bèk wah maté na ribèe lagèe wah. Peue beungèh kèe mah. Makai hana kita meuti beurah meuti tu ke? Empat jali telepon bah. Oh, ka jeuet bah. Pemerintah awak nyang buka mana bola nyang geulan. Tahu kamu? Kena kamu? Bah. Ingat baik, jinoe, jinoe, ji, si jengke tu nyang ka beurah tadi. Nyang lalé pintoe tu. Mike, tapi bèk keunan lukém dah. Lalu hai, hai kali ke, hai, hai bantu lé. Ha. Oh, teupeu lé. Kah di na kalian biyeh bang meuti na beh. Kah na, kah na, kah na, hana maté ban na beh tapi. Bèk ka maté boh. Ha. Oh, kah telepon na? Ha. Maka leukeuk moh ke mau di yang Pak Syekh Usman. Kau teuka telepon cina lu ina loh nu tau tau konduktor, bang konduktor telepon ya. Tapi konduktor telepon, telepon. Ada berian nang tadi kan, ya? Pui konfirmasi, ka tuléh pui lôn muphom salah ji. Ini ku jaweueb, hak jaweueb, kena apa? Mam, meunyoe jih bukan nyang hana meuta konduktor,